Aallartippiuk? Godmorgen. Sarialerpunga. Takunniarsi atililassartunga. Ilaatamut. Paasivara. Ataasiinnaq. Imatut sukkatigisarpunga. Sukkangaarama uppingajal. Ataatalluunniit sukkanerut. Ataatama sukkanersaasuaannartoq. Ja. Ila. Killortaappakka. Akumatorsaatsikka. Sumoortumaajuk ukua? Sukkalit. Naa, ittarnala. Ittarpunga. Unnuinnarsuaq taartuinnaruttortoq issilikuttoorluni aasui filmiliortileriarami. Unami? Ajunngitsoq tassaniinniarlugu. Imatut? Ja. Immaqa imaattunga. Suu. Nipeqartarpa? Attuussaarpalulaassaaq immaqa. Hva? Aaqqissuaq. Aaqqila. Hansen. Jo. Qiviaraanga. Qaammajaartalerpoq malunnarsiartormat. Motorsaatilu utaqqilaariarlugu iserumaarpugut. Ila. Utaqqisaffimiliulerpugut uani arsarlunga. Asuli. Avianaarsarnerani. Qilakkorsuaq. Arsaqqammerpugut. Kikkummut unammigatsigit? Ha? Ataatakka. Ja. Unammigatta kaakiak. Ajugaavisima? Ajugaavugut. 9.10. Aa. Nå, uffarialerpugut. Uffalaariarluta. Aa, meellaannikkunnaaqaas. Naa, uffaqqaassuutit aamma. Ja. Sukkasuumik uffaannassuutit? Taava uanga siulliut. Aamma nerilaartariaqassuugut. Aqi. Suna? Mamakujussinniaqallu. Uatsi, ullumi. Masik. Naa. Kaatarialerpunga. Ja. Muunami qilersorterujoorpit? Ja, taakku imaattuupput takutissavakka, uatsi. Qilersorpaa maannakkut. Aila pikuit. Ja, Aila pikuit. Taava ikaniippoq kaatariarpit. Sila nilleq. Qilersortarpaa, piareertarpaa. Yes. Yes. Aamma illit kaateqarit. Ataatama utaqqisarikkunngorpugut, kom. Qaaniaritsi. Tissuarlutit. Aap. Muuna 5 millioneraq. Ataata, illeqqava ataata. Ataata, illeqqava. Ataata. Attuiniaakit. Ataata. Ataata, aqqapa attariannga. Atu. Yeah! Munaqqava. Uunga aportajoorama. Bamsianut. Ja. Bamseqarami? Ja. Kavimina. Oqalaaq. Muna. Uani. Sukkatsiga. Uti Tivoli-mi ila? Mini Tivoli. Ja. Oqarit. Mini Tivoli! Tivoli. Tivoli. Muna malissavarma. Ila. Taava ukuna. Uppittaramilluunniit. Aana ikiaraartilerpakkit. Qamikkallulerpiuk? Ja. YouTube aallartippiuk? Mataatialiilerpunga. Takussavarput koorterlunga. Kakkaasa. Aamma. Aamma. Ha? Atit? Yes. Come on now. Takussavarsi maannakkut sukkanerulaalarpunga. Takuteqattaassavara. Isikkiuppunga. Aa. Ja. Qanormita? Nuannerulaarpoq. Taamaappunga. Aa. Atat, ikina. Ataata takutsilaaruk. Takuuk una qarput ataata. Ikumava. Ja. Uanga ikuman. Joo, ikumava. Aa, ikumava. Takussavarsi. Immaqa ungasittummukarama tusaasinnaanngilarsi. Isikkiuppunga. Qanormita usissuppunga. Maannakkut nipituuminilliallunga. Ila. Kimmiliornanga. Six, six, seven. Six, seven, yeah. Kisianni qunnikuuvoq. Isiginngilara tassani. Saviangaarsortunga. Nej. Annakkangai, annakka. Mikisukkangai, mikisukka. Tukkakkangai, tukkakka. Mini Tivoleriassuugut. Ja. Sumut? Kia atuarfianummaa? Uanga Kangerlunnguaq Atuarfiani. Yes. Maannakkut taakkununngalerpugut. Biilinik nammineq filmiliarujuulerpunga. Ikigutta bye. Mini Tivolimukalerpugut. Mini kuna. Mini sunatu. Takuteriakkit. Muuna uanga inngarusup. Skukkapeqqaas. Uku uunga. Uunga. Mini papaya. Ni. Una. Qaamana. Aajuna akiliisartik. Aajuna. Una. Una, una, una. Ja. What the fuck? Atuaqatigaani. Maanna ikunngarta. Ungassuunga. Naa, una qusup. Ukunalaarmi imatut. Soorlu imatut una natsiaq ilannginnarlugu. Ukulalunat. Taava sumut? Mini Popeyes. Aamma aana. Ukua pulalerpunga. Anna, anna. Au, anna. Una. Ja. Ja. Mona. Takuuk. Naja. Ara. Aha. Taava uanga. Aamma. Ara. Hop. Ara. Aamma. Isigeqqaarlugu. Hop. Ara. Ara. Ka. Tigoleqarpiannginnama. Eqquikkana. Alakkalerpugut Brugsen. Brugsenimi ila. Ila Brugsenimi. Ila Brugsenimi alakkalerpugut. Brugsenimi alakkalerpugut. Ila. Qasui. Biiliniipput. Ajunngilaq. Kanelsnegl. Suliarpit? Kanelsnegl. Taava. YouTubemi Palu ilaalaassooq. Ja. Parnaaqqat. Aa, hej. YouTuber. Aamma immaqa imaalillugu. Ungasu. Taava. Aajuna. Atuaratikka. Arsassuugut. Arsarta. Puujungajav. Nererujoor. Saattorujoor. Fiskefileter. Nerulluarpit? Kikkutartunga aamma takussavakka. Ja. Tassalu ussarpaa. Qalikkami. Oqitsuarara. Kakaavissuullu. Ja. Sunagooq. Tasty, tasty. Tasty, tasty. Aa. Sutulerpugut. Kakao. No. Kakao, kakao. Taavalu. Munama suliorsimasoq. Kanelsnegl. Kanelsnegl. Soorlu piniarpiuk? Tamarmik ila assigiipput. Kissalaang. Skål. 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 Mama. Ullumi ulloq. Qanoq ippa? Uatsi attapaajussuugut. Kakao takusilaarsuakka. Ja. Naa, kakao. Suna? Kakao takusilaarsuakka. Itun chatseriartugut. Ha? Itun chatseriartugut. Kakao. Misilitsigut. Skål. Skål. Mamaasa. Qujanaqaaq ullumi kakaavisisasi. Ja. Kakaavisiorusukkamik immaqa. Ja. Taava. Qanormi oqartartussaasugut naammassigaangatta. Taavalu. Nukkusunniarpunga. Biiliniippunga. Qanormi oqaqqaarniarpunga? Tassalu illu. Illu oqassuutit. Nerilaarlunga, oqarmiutilaarlunga. Uutsi. Oqalaaraa, En, to, tre, nu. Tassalu ullorpai.